liklai tumlambadagi mamit ado khangpang pangthoraki aduga hek hek launa kappi adubu thangnaba mikupta mang oirambaduda liklai gi masa adu kharabudi safai adubu mahak hik nehengna kappa laubudi lepanati liklai masilda asumna suuli ima aigiti ima khaktani adubu karino aina ngasi mita oriba mangasina hairibasi imana khudong thiba thokhiba tarabadi ai kanage hingawgani aigi isada asu yamna langtak naribasi karigino makok ahum panba singjang paiba lai aduna kari hainanglibano even ahum na haibagi matung innadi lai makok ahum panbasina amuk hanamita khamdadanaba haidana tawkri yamna singnai lai asi soidana halakani ai hawjikmak imana pam yaliba mafam aduda soidana satlagani imagi manakta aigi imitta imabu udriba makai ai langtak naribasi sungpa hek phararoi asi hairatuna liglai masadu yamna pakatna mayumdagi pam tabalambi adomda mathanta mama uningbagi mayaina lai singjil matam oibana nungsadu su yak launa sai sakraba nungsadu gi marakta noksuk thangba atiyadna nong puba laisil kayamsu kupsin ba hawrai kari gumbadana arapada nong khongbagi makol athapa singmai singdana sumthang khanbagi mahaki mamittuda mayek singna uri liklaina asumna nungsa yamna kana sabasi nongsu phuina kana de suganmani tawribasi haina nong thangsu kukum tawrai aina satliba lambi asina marolama kayam watliba satno yawgadabado haibong makong asi yawrabadi tangkhaidi chale tawrisi karino aina satliba pungza asibu phanadi ngali yangdo lambi asida mibu amata satpa udre tawrisi aidi ngaoidana yahu thengai hawgatlaga numisap yungu matam sida aduna kanamata satribasi asumna mathanta mamana pamla uriba mafam adu yaunaba liglai mathanta sai asumna leptuna lakpana usal hori paringa duda mamit aduda urakli kharoi khara usal mathak aduda question senduna sanaduna laibado liglai adu mit kup to makai yengjai adumni yengningai sida sarai fiman setpi manjunaraba masu thoktaba sarai pi setpi yengbada ahagi matam oirabi nupi ama usal marak aduda chatpa adu liglai gi mamit mangna uri matam masida nongthi nongangba matamga oibaga isoksu i nongmang silakba numisap yungbagi pungpham masida yengbada tunglomdagi makhwang adusu koli satlibado nupi adugi phibam adu uragani khanglibado hanubi ama umang manung aduda fauduna satlibado adubu hanubi adugi maithong adudi mayek singnati ubanati liklai hanubidu ubada masada yamna khanglingba amadi faugjar i usal marak asida naito mathanda satliba sigi maramdo hanubi aduna lambi leitaba suklaba usal makhong adomda sangsin khibadugi liglai gi masado yamna singnaba ka yamsu phawi asuk yamna sare fiman setpa manjunaraba setpi hanubi asi kullesida amuktasu okidri laisu laiti maram masinani mahakna khanglibasi masak masasu khangdaba nupi asina mahakna kaugesu tanjai nupi asibu lona tungdagi inage khankri aduga mana satlibasi karayano khangdoklagi chapchana lepri nupi adugi matungda liglai adu tomina makhon thokandana yamna haisingna inara amaromna nupi adusu kari gumbada tung hanu onthoktuna haifet marak tasu magi matungda kana inara haiduna lona thokna yengjai adubu liglai su yamna haisingna udana ba haiduna inara libani nupi aduna ukhitana ba haiduna losaribani faniam sangna nupi adugi matungda liglai adu inarakli nongsu ka henna asumasum mangsin ba hawri umang manung adu khajik tagi henak suksin ba amamba umangi saruk amasu hawjikti oirakli usal denati makhal kayagi upal kaya amasu krik inaduna hawribado til kang tumi sangu kaya amasu umang adugi manungda koipai pairi mikuk kharagi manungda magi mamangda satlambi hanubi adu amuk hana uba fangkidri isuk sukpa umang aduda
nupi adu marum oikri mami fawu thiba fangkhidri usan marak amadi tin kang marak aduda liklai adu naito mathanta nga heuri liklai na karai de satkri aigi mit mangda hausik tani ko hanubi ama salamado onthok na thuna sumang khida liklai akoi ba aduda nupi adu laibra haiduna ubra haiduna koyeng yengjai adu ubadi laiti adu manungda sangsin badilia panati liklai adu khara manung hanjin ba umang adu gi manungda liklai adu hanubi adu bu karai de mangkrabanu koithi hi ba sangsilak I ashum na leptuna sangsilakpana khara khajik umang aduda top pa mafum ama thengnari umang duda hauriba upal singado yengloba khoding aki bapokpa laidibi makhol kayamana u aduda yanba yaw thetba yaw mawong maril naidna ukhong makhong aduda tharak yanduna leibado liklai gi mamitta mayak singna uri liklai na kadaidano aina laklibasi mafum asibu aibu amuktasu thengnadri sahi kaya aina laijang fai khulasida lairakpasi liklai akoiba aduda tharak yanduna leiba laidibi mayam aduda koi leiduna mamit aduna yengjai nongthi nongmongbaga oiri umang adugi manung aduda aingba nuksit amasu maning tamna siti umang dugi manung aduda saukraba pukri amasu leibado liklai gi mamitta mayek singna uri ising adusu pumbagum tauri hek yengbada pukri adugi ising adu isangni imai pomba adu kopsin khibagum maikhu kabagum nasu tauri pukri dugi mapal da hauriba upal kaya aduda laidibi mayam amasu pareng sana lengduna leibado liklai su mayak singna uri nong amuk su khaglakpada nong thangkopagi mangala duna umang manung ado pungan het ngali mangala duna laidibi singa dugi maithong adu da taba matamasida laidibi singa do laidibi bumandi mami singa duna liklai da sadoi kai laukthokuna yengba mali sahi sudriba mapung mari fadriba angang mayam hauna duna uthakta songtha duna songba phanba sanaba mali liklai laidibi singa du yenluraga masada sabung laujai laidibi singa duna mangonda onsinduna tanarka daudu mali liklai haifum khangjedi pukri mapala duda leptuna akoiba aduda koyeng yengjai ashum namahak ado yengningai sida angang masa mayam ama sanabagi langbagi makol kaya amasu taba haurakli umangdugi manung aduda angang mayam ama sen chongduna sanaba koisen senba waba nuinaba karigumbaduna haunaduna kappa ashumna tauringai laptakna u amagi masada angang ahumkhak pukri adugi makharam thangba kasilamada makhong yanthaduna masakti uda mamai makha onduna phamduna leibadu liklai gi mamitta mayek singna uri fanadi lapna ribani mana leiribado mapadu dagidi angang ahum adugi manungda amadi makutta laidibi paiduna leibadu uri liklaina umangsidabu karaidagi angang no sangsilaga hangdadi hanglagi asi haredana pukri gi makharam thangba kasiladomda laki haiduna sangsilakpa matang asida maina maka fana sakpa angang nupi masama streng lauba khonjel amada law khongduna kanbiyo haibagi matagum liklai gi manaktamna sensil I liklai di maina sakpa nupi masadu ubada humang anapi kai kaidaudoino mafum khangdi angang nupi masado maisak aduga loinana pukri manung aduda songthakri adubu magi mitmangda songthakibi nupi masadudi amuk han ising adugi manungdagi phawalakhidri liklai lepiba mafam aduda adumak makhong adu thangba thokta leptuna lei masa adusu nikpana loirabani pukri aduda amuksu yengjai amaromda pukri makharam thangba kasila duda makhong yanthaduna phamlaga leiba angang ahumdo makhoide adumak ningaidana yanthaduna famduna leidi liklai adu marol mari ngangba thokidri haujikti mahaksu khangjari umang asi mawong maril tadaba umang amani umang sige manung asida koina panthaba sumdri mahak thokhawna fari khanjai ashum na mahak adu wakhal khanna leptuna leibadi yadabana ngasai mana lakpa lambi adomda samai laituna hange ningkri
Khongkap ahumuk thanglakpa matam asida pukri adugi manungdagi kongol prik prik kaba makhol ama tarei makhol adu tabada liglai adu mamai adu amuk pukri leiba adomda onsilai yengthoklaba matam asida ising mayai aduda lep yauna ngasai maina saktuna chongthakiba nupi macha adu unsa sing adu ngaurok ngau ising haduna maina sakhibagi koron hoduna mashamana ifafa leptuna ising mayai aduda laibado liglai gi mamit makna uri madu ubade liglai adu tu khyau chongkhiba khangaudi nupi macha aduna asumna hairi kadai aigi laidibidi piyo pidaba yaroi piyo aigi imanabi singdi makhoi sananaba laidibi lai adubu aigi laidibidi kadaino aigi di laidi laiti aigi laidi piyo asi hairaga nupi macha adu streng lauba khonjel amaga loinana pukri manung aduda laidibi piyo haiduna kap lauba khongba hori angang nupi macha aduna adumna laidi piyo haiduna kap lauba khongba horakpasida umangdugi akoibada nupi macha nupa macha kaya amana punna haunaduna tengthana oina kapinaba lauba khongbagi khonjel kaya amasu taba horakli nupi macha adugi tung induna tabada tu sunglaba akibagi khonjel marak aduda ta haiba ngamdraduna liglai adu nakong menduna laijabi thaduna mafum adudagi thawai namda poduna mana ngasai lakpa lambi adomda selai adubu nongthi nongmbaga oiri mana selakliba lambi adu karaidun haibadi mahakul sapsana khangjadi selibani haiduna selibani fanyam sangna mapa adu lanthoknaba mahak selakli asumna selakpada ikhang khangauduna ngasai mana tung inakhiba masak udabi hanubi nupi adu tanja sida thengna unau tambana umangdugi manung aduda laiba amanba yom amagi manungda sangba thengnari hanubi adugi haifet nakseti ui amuksu yengbada handak mukti naha dongna su tauri miyai salabasu mali hanubi tunadi khanglamdi liglaina ukri haibadi tumina thong adu hangdoktuna changi liglaina suklaba umangasi manungda yumdompok ama masibo oithokpa yabra aigi mitmangdagi khangaudana makraga hausikte matau karamnanu amuk lairamliba onthokna ngakleda tauribasi aibu yengkhiserani sanglaga manung asida kari lai haibado natragana hausiki khudongthiba nangbagum nangadoriba satla aisi aibu yum halaubna faradra natraga asengba asumba ama khanglaga hanbaduna fagadra ai hanubi sigi maramda asengba asumbado khanglaga hanbana farida asi khalladuna liglai adu mayum hangani haibagi wakal kauduna yumdompok adugi manaktam changsila hanubi aduna changkraba matung faniamna kanaraba matamasida thong adu tumina hangi tawbaga paiba fauba paidri mathanda tumin ge launa hangdok sar thong adu hangdok labaduda liglai adu tumina sangat hek yengbada mapaldagi yumdompok adu pikba malaga manung asidadi yamna sauna lairami yum adu hek sangubada namthiba apum masa manam kaya amazu ngamba hori manam aduna liglai gi manatun sumang adu lankhibada liglai gi masa adu oningba kaya amasu phaujai masil amadi natol adu mensinjai makul aduna masa adu thok laure yum adu gi manung adu faniamna chawi mafam chana usal mainam paring khetuna nganduna thamlibadu yum adu gi manung adu kakan fiduk ahum kaina thongjau ahum lairibadu liglai gi mamita uri madu ubadi liglai adu kakal fiduk ahum adugi tongan ba ka ahum adugi manungda sangaga kari lai haibadu mahaksu yengningma kayamasu phaujai masada akiba fauda ka singadu yengningman khibana mayai thangma kakal fiduk aduda sangsil ka adugi manungda sanglubasida sagai meyam amasu marong pareng sana thamlibadu liglai gi mamita uri sagai singadugi matakta angang asiba sai phadriba nupi masa nupa masa singdi fatha pumtharaba haksangda nati saru polang kaya amasu kinduna thamlibadu liglai gi mamit mang uri
Nauna fatha pumthaba hawuda ngairiba tongana thamba angang kaya amasu uri. Sahi pharaba sanjen changak amlaba nupi masa nupa masa kaya amani tokna tokhaina thamliba. Angang singadugi mangaksam mapa aduda thangna khajik len khibagi thangpham mapa tabadi uzai. Angang singadu ubada liglai adu khangning sanga i. Masigi angang asibu ngarang nahan ikoi driba phong sana thokiba angang mangkhibagi thaudok adura. Masibu mangkraba aigi ikulgi angang singadura mandi mankreda tauribasi. Manida sidagi angang nupa masasi sing onthokna mankreda ita tautinglagi manaw nupa ado bu aina karigi khangloi mani sing ni liklai sing asiba haksang do ubada kabla i sing asiba haksang asina takpadi atay pathapum tharakliba haksang singa sisu sing ga ikan kanadana mangkiba khulasigi angang singi haksang soidana oigani minung silaitana tamthina angang singa sibu kanana kari maramgi damak hatibano kanano mihat piasi soidana oigani yengbada naha sumanba hanubi sumanba nupi ado mahak yomasigi mapuni kari gumbada mahak yomasigi mapu oiba tarabadi imung asida mahak laifam thoi mahak kadai de satkrabano soidana yomasigi manungda soidana lairamgani mihat piasigi matangda amadi mana pamliba wahang singa sigi pakum hanubi sidagi soidana phanglagani adu oirabadi hauzik hanubi adu phangnaba thiba tari liklaina fai ngasiti huranba phagi kanano mihat pasi ai puthoki mayai ka aduda hanubi adugi khongol libada asiba haksang singadudagi hena fangkhidri mayai ka kal fiduk tudagi thoglakpada thangnaba ka aduda masada akiba amata yauda liklai ado changsila i thangnaba ka adusu asuki matik chawi sauraba sapu mayam amasu maron londuna maikai khudingi paidura thamlibado sapu singadugi marakta mirang mahum achauba mayam amasu saba yaw thuba yaw isuk heksu i maisu amata thadi sapu singaduda liklai mama aduna karaida karilai asi haiduna amambaduda mamit aniyado lautokuna mayek sengnama udrabasu yengnaba hotnajai adubu mamma suppana henbana karimata mayek sengadi uzadi asumna leptana sangsilakpana kasil amada maijau thaduna hauduna laibado liglagi mamit mang uri sapu marum amadagi khara naksin maijau tharibado liglai lona tumina yengi mamit mangna uri tasengna angang asiba ama makuta pai akiba fanglaba hanubi ado yenghai saktamado maingala duda mayek sengna uri nupi adu hingsabi gi saklolo pokna pungau mamit ani aduna hawai tharak marugum itong na fatlibadu isu sudana makhyat adasu isang samlang aduna ifafa asiba haksang ado wagi sagayamada yachin kri makhong makut ado punsillaga aduka maijaw adugi mathakta asiba haksang ado yaiba hawra i hanubi ado mathanda nokjai asiba haksang ado chaba fanglani matagum matin choba hawra i liklaidi angakpagi mathakta angakpa amahaibado oiri nupi aduna tauribado mamit kupto makai yengduna lei mahak asimasu khangjari hingsa yai tambi nupi asina angang singa sibu minung silaitana tamthina hatibani hanubi asigi akiba fanglaba saktam magi sajat phiba masida matau karam nupi asigi di manarugani nupi asidi hingsa yai tambini mahak mathantaga lamba pa bahaibado oithoktabani mikuk ama kanada akiba fanglaba maung aduda hanubi adugi lengjung mapa nak et oi ani aduda kok ani khaklong thor i hanubi adugi saklon adu mikuk aduda mangkri makok ahum panba singjang paiba laifataba adu oiramli madi oning bada on mangambani hanubi adugi saklon aduda ayuk nungthil koise satpa oiramli khangauduna liklagi minang maktada makut aduna maida lauriba asiba haksang adu setuna machet chaba hawri liklagi wakhalda asumna khanjai
Karino, aigi thongna pumba, mitna kukpada, mitna uriba thagdoksing asina, thongna pumba si, mayeng takibagam phaujari basi. Ai ithantana, life fatabasi gadi, mayong yabadi ngamloi. Aigi thongna pangalasi, loinamak mayeng tari. Ai haujikidi, khul yawnaba chatpana fagani. Aduga, khunja miyamda, aina paudamba. Thagdoksing asigi maramda, hoi, masina achumba khongthang oiragani. Ngarang lai khoiram libadudi, khulasida lai fataba sangba ngamdanaba, oirambadi yai. Adubu, khulasigi panthongdagi, hendokhiba matamdadi, lai asigi fataba mayai asi, henthoiduna, hanba kauba leitana lairi, mahaki akibadagi, pungko kokpadi oidri, haujiksu khulasi, awaba loidri. Ipu amadi ibendasu, wafam asi, ai isana haudok adubu haujikidi, lai fatabasina, khangdringai sida, ai khul yawnaba chalhauragi. Liklai makok ahum panba lai atuna, setuna sari ngai, tumina makhol thokandana, sakpu marum maduda, khongthang tapna thangduna, kaadudagi tumina thorakli. Kaadudagi thorakpaga, tumina yum adugi thongadu hangdoktuna, thorai. Laibok phava haigadra, liklai sangakpa amadi, thokibadu, makok ahum panba lai adu, khangau uhaudri. Laijabi thaduna selagi ningkri, khul yawnaba. Mani yum adugi mapalda, thoglakpasida, nongsu araibi thakai, haithaduna surami. Nongthin nongwangba, nongsubaga oiri. Mahakna thoglakpasida, numit taramdagi matamado, oiramli. Pungmamami, nongmarak aduda, nungsiki mamang taana, leptuna thawai masong kaangna, liglai selakbana, usil nasin mayum phawadi yauri. Sor thabet hon, sumang masi aduda, nong marak aduda, makong sangna tingthoklaga, phamagalay. Masa pumba ado, isol sotli, liglay ado. Thabaton na mapalda, kanagumba amalaki bagi, samin pangduna, mapalda thorai. Thabaton na, himagi amaliklay, nang di ngawidana, nong marak tuda. Thabaton masagi mataw tuda, pakat pa amadi phawzay. Masana tumina kumdana, adumak ningay malaydana laybadu ubada, amuk makatarai. Kaidawragi haibani nangbo, tumina nong marak aduda, ungduna laybado. Nasado, nong sot abadi, soydana nabatari. Asumna Thabaton na, thiyam nauduna, masano piliklay ado, imungda pusilai. Aduga ngahaki matung, liglay ado, mafi marol asing bahongdok laba matung, mama Thabaton gi mafamda, mangkibamang, mang aduna maram oi, mamabu uningman kibana, pamda lakpa, pam yaudringaida, thengna kiba amadi, thokiba thawdoksing adugi maramda, amata sithaduna, loinamak lijari. Masana libawari adu tabada, Thabaton di maya kari. Masu khangibani, magi masanupi nong mata masin thidi, mina mangang di haibadu. Adu bungasi, masana libawari asi, khulmiya masida, hairuba matamda, Taza bigadra, makoy mama masasina, wafam masi haudok lubada, awoibo oina laubigadra, samjin chanjinba oina, oigadra, asi haiba simatangni, wahang oiri. Khul miyamgi punsi kanabagi tamak tangay fadana, khulakpaki mafamda, hayengi numitta, haudok lagi haiduna, Thabaton adu, chap yung nalep-i. Thabaton2, masana liriba wari adu taraga, wakal pumbang nai. Mama masa ani ado, lairang mapaladuda, sak thongna, ongduna, tumina tasinduna lay. Mapalda nungsit o nongo, maning tamna suri. Nong khakpagi makolna, singmay khudingado, nili. Kari gumbada, faklang ahobaduda, nong thangkupagi mangal. Mama na sak thongli, masano piyaduna, phak masamada, fi masama illaga, tasinduna fami. Thabaton, mayren champut ama phut, samthong amaga thongli. Mama masado, tara saminay. Adu buliklay adudi, tara sabo khoijangdri. Sagluk mapal aduda, khoro khotuna laikri. Sak adu sana, wakal khanbada, liglay adudi, sakhung khangmanati. Sakum ama anisaraga, makut hamdoklaga, magi kada, tumba sangkri. Masagi matawaduda, Thabaton sa nungayjadi. Khara saraga, masagi matawduda, puk thangatkri.
Nong subagi makol ida sum tharakpa isingi tap tap taba makol aduna maram oi nauksum oi duna tumba sumkri liklai adu Thabaton su magi taugadaba mathaw adu loiduna tumba sangla I Numit asimagi numidang nong subana khul adu unwai muksikri khunza ayamba sangan saduna ngantana tumba hippa sangnari matamna di hawkhibana nongyai sabuk lona basidani u khaiba u yanbagi makoladu amuk mamang thangba maikei adomdagi taba hawri uda urai hakpagi makoladu mathanta lengam sangamdraduna ge hairamlaga bom launa tujakhibagi u khaibagi makoladuna ahing nungyai isik honbaduda liklai adu tumba thugairi makol adu tarubadagi liklai adu missing nasingi liklai tumlambadagi hagolakli aduga makhong sangna tingthoklaga phamduna laikri liklai na handaki makolsi karigino yamna nakna taribasibu makok ahum panba singjang paiba lai adu soiduna oigani nongjugi ahing asida amuk laklabra khulla silan sinduna liklai wakhalna samamnai makhola sitarubada hena mi pai thapai ba haibado oiri asigi lai khulla sida sanglabra khallubada nongjugi ahinga sida tamthiraba akiba makolni nahange taba makoldagi ngasi asina khara henjinba makol asina liklai ado tumba yadri mama bu hawdokiningi liklai tumlambadagi fuk hawgai aduga ningaidna tumliba mamagi manaktam lai aduga famung mayada lepdaga mama bu tanaba hawdoi liklaina ima tabro nango nasana kausi tarabadi amukta hawgolwa sema liklai mama bu hanjin kauduna hawdoi asimna toina kauduna hawdokpaduda Thabaton adusu taraduna hawgolakli Masana famanga duda leptuna lairambadu ubada kaidauba yaurabunu haiduna hangjai masana mamagi mafamda nongjogi ahinga sida u khaibagi makol taribasi tabra haiduna hanglai Thabaton mana thangatuna masana hairiba makoladu tabra haiduna nakong thangatuna tai usin nasin sing khaibagi u yanbagi makoladu Thabaton su tari liklaina ima aina tariba makolsi ima su tabra Thabatona hoi tai akiba u khaibagi makolsi liklaina ima makolsi isam manati makok ahom panba laido singjang paiba laido asini makolasi mana u khaibagi amadi yanbagi makolni Thabatona hais adudi kamdawgani masibu khulasigi Palon nagsilak abasakla liklaina ima thoklaga amuktangdi yengmusira Thabatona karamna thoklugani imagi bima ahingi matamni pharabzo phatrabasu hausikse liklaina ima asingba amatadi nasa khangningi amukta thoklaga yengmusi liklai adu kari wakhaldigino khangdi yamna yengningba amadi masada phawjara liklaina toina ngangbadagi mapalda mama masado thori makuta mainam pai thonga lomda yengthoklo matamasida singjang paiba makok ahom panba layadu khulgi panthonga duda sana khongnang hauriba makhonga duda yanthatuna laibadu uri khongnang adu mayai thigangda tekri lai hingsa baduna yanba khongnang adu malen maida turi madu ubada mama masado masamana chap yongli nuksina kana sitpa henman kibana makuta paiba maina madusu haujikti mutkri pungmam mami o adu yanbagi makolado haujiksu taribani o yaliba layadugi masak mawong adu o khidri mama masado mangol kasinaduda tumina tasinuna lay kari gumbada nongthang kublakpada matamaduda laifataba makok ahum panba singjang paibadu masin marang oina uba heyaksu urai mama masani yadu mitka yengnai phiwam madu yengna wadi amata ngangnadi usi khaikhiba yankibasina
ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯃꯌꯥ 109 ꯄꯥꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯖꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯃꯌꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯌꯥ 109 ꯄꯥꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯃꯀꯣꯛ 3 ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯇꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ 3 ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯇꯤꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛ 3 ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯝꯒ ꯃꯝꯕꯒ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯨꯕꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯨꯊꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯁꯛ ꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯩ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫